Oğuzhan bu nedir ya? Bu nedir, siz buna her gece nasıl katlanabiliyorsunuz ya? Sorma, o kadar haklısın ki. Oğlum bak sana bir şey diyeyim mi? Bazen bizim kömürlükte bir tane çadır var. Ona böyle bahçeye kurup yatasım geliyor. O derece yani, sen düşün. Aslında hiç fena fikir değilmiş ha. Oğlum bu her gün çekilecek dert değil be kardeşim. Çok haklısın ya. Oğlum bir sessizlik oldu galiba ha. Yat hemen. Oğlum bazen böyle madırın tekmeyi bir koyuyor. İşte o ara böyle bir dakikalık bir boşluk oluyor. O ara uyudun uyuyamadın. Yat hemen. Harbi mi? Ha.